Sung tabo lemburu songna nai tongo nai tongbai de video choya sak salamai tongo sung tabo omokai bakhan okai bikhi obono operation khai tongo salamai paikha takai sui tongo toy sokoro toy bogone toy ni phanbai khalna kwrwngse aipung ang mai okung chasagoi mai ni phanbai bongno romkha kosto kai ma romkha so mosor pes ganja roi paikha bera manhi no tabo khai yongnani simi se tongo baza khainani pura thok khatar kai rokha yok samsina takai soitan rong no kha se chanai sini khai bidut paya sangnai di ola aro naina khai je subscribe khai jagya rok khaila rok di ang mui ro sonai nai tongo o mui no ro sonai oke koka sama-sama ngapain saya oke kharu bukhi no mai no yogo guri khai mani obono roi paikha